Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Muimui kia Sīsū. Potu folofola, Mātiu vahe 16 veesi 24. Pea toki lea ʻe Sīsū ki heʻene kau ako ʻo pehē, Ka ai ha taha ʻoku ne fie muimui mai, ke ne mātuʻaki hangē ha mateaki, pea ke ne fua hono kolosi, pea ke ne hoko ko hoku lahi. ʻĒmeni. Ke tau lotu. Fakafetaʻi Sīsū e maʻu akonaki he ʻaho ni. ʻOku ofongi au ki he pau ke u muimui atu pē ʻiate koe. Pea ko e muimui ko ia kuo pau ke fua hoku kolosi, pea u hangē ha mateaki. He ko e hala ʻoku fononga ai ʻa Sīsū ʻoku ʻi ai ʻa hono ngaahi fili ke tā, hono ngaahi kavenga ke fua, ʻio, ʻoku ʻi ai hono ngaahi kau peau. Kae fakafetaʻi kuo pau ke mau hangē ha mateaki, ʻo kītaki pē ke aʻu ko e kalauni kuo pau, ʻo i au ʻa e fiefia. Fakafetaʻi Sīsū ʻoku ou ʻilo pē ko e vaivai au mo e loto siʻi he muimui atu, ka ʻoku ou loto lahi, he ko koe ʻoku ke muʻomuʻa, ka u muimui atu pē, pea te u malu ai mei he laʻā mo e angi ʻa e afā. ʻOku ou ʻilo fakapapau ʻoku ke hapai pē au ke ta ō pē mo koe Sīsū lolotonga ʻa e pilikimi he māmani ko eni. Mālō Sīsū, taki atu au, ka u muimui atu pē ʻiate koe he ʻaho ni, ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo ʻeku moʻui. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Ko e uki ʻetau folofola he ʻaho ni, ʻa e pau mo e lelei ʻo e moʻui kia Sīsū. Moʻoni pē ʻa e punake, ka ʻalu atu hoku ʻEiki ʻi ha meʻa, hake he moʻunga na pe hifo ha teleʻa, te te muimui ʻo ʻikai te u fehuʻia, te ne taki tonu ki he monūʻia. Muimui, te te muimui, faingofua, faingataʻa, te te ʻahiʻahi. Hala tau he mate pe moʻui, ka ʻi ai ʻa Sīsū, te te ʻalu ai. ʻOku ou poleʻi kitautolu ke tau muimui kia Sīsū ʻaki ʻetau faʻa lau e folofola mo e moʻui ʻaki, ʻikai ngata ai, mafili lotu maʻu pē mo ʻaukai. ʻOua te tau manavahē kitautolu he muimui kia Sīsū, he ko ia pē ia te ne fua ʻetau kolosi mo fakafaingofua ʻetau fononga ke tau aʻusia ʻa e kalauni ʻoku teuteu maʻa kitautolu he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻIo, manatuʻi ke ke muimui maʻu pē kia Sīsū. Thank you to you all who have joined and subscribed to this channel. If you're new here, welcome, and don't forget to subscribe. That way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Thank you, and God bless.